Ini dari mana? Biasa, Bang, lagi cari bendera nih buat pasang di kosan. Kan aku orang Indonesia, dia harus pasang bendera. Emang ini orang Indonesia apa? Iya dong, orang Indonesia, nggak lihat apa cantik gini. Bener-bener dah kalau gini mah abang mah aduh. Pas banget ini ya bajunya merah. Iya kan Agustusan. Iya. Terus udah dapet belum? Belum, Bang, lagi cari-cari nih. Apa dicari? Benderanya buat dipasang. Sama abang aja. Ah enggak, ntar aku cari sendiri aja deh. Mau kemana? Mau kemana? Hah? Mau kemana? Lagi keliling kampung nih, mau mintain apa namanya? Apa donasi apa namanya? Oh, sumbangan, Bang. Kalau kayak gitu berarti aku harus nyumbang juga dong buat 17-an. Ah, kalau buat yang ini mah nggak usah. Udah bang, oke kita talangin. Oke, modus lagi, modus lagi. Eh, ada Bu Haji, jadi enak Lagi aja. modusin ya. Kagak Bu Haji ya, Bu Haji main modus-modus. Oke mah nggak pernah modus Bu Haji. Gak mau neng sama si Okem. Okem bangsa, kalau mau Okem seumur umur bangsa terus. Eh, Bu Haji ngomongnya orang tahu juntrungan pisan. Ini mah kita mau nyari keliling, mau nyari sumbangan. Ngapa jadi modus sama si Nindi? Ya, tadi deket-deketin, bukannya Ya. modus. Eh, dah Bu Haji. Kita kemarin mah mau nyari sumbangan. Itu sudah suruh sama Pak RT. Bukan lagi modus. Bukan. Nah, sekarang Bu Haji mau nyumbang berapa nih? Loh, masa istri veteran suruh nyumbang? Waduh, Suami saya kan pejuang negara. Oh, nggak apa-apa, Bu Haji. Ya barangkali Bu Haji mau nyumbang gitu, ikhlas Bu Haji dah. Bang, udah perang. Aduh, Bu Haji, Bang. Terus Nini harus nyumbang berapa nih? Nggak usah. Buat ini dia, Pak. Kan udah, Bang Oke, talangin. Ada sumbangan ditalangin. Udah, tenang banget. Ya elah Bu Haji, sekarang Bu Haji mau nyumbang berapa dah? Mau berapa Bu Haji? Ntar, Ya, tenang mah, yang ini mah tenang aja udah. Udah Bang Oke talangin. Biarin lah. Nyumbang ya. Tapi ikhlasnya ya. Lumayan tuh. Ada biru, abu-abu. Ya aja, nyumbang goceng aja. Eh, bujuk neng, goceng. Yang penting ikhlas. Ini mau bisa buat di tali doang, Bu Haji. Buat tali. Berapa juga yang penting kan ikhlas, oke? Aduh, ya udah. Namanya Asik. sumbangan. 5.000. Udah, Kem. Yang penting gua ikhlas, Kem. Catet tuh nama gua, Bu Haji Fatma. Udah ah, jalan. Lu, Bang, orang sih minta sumbangan ya tiap dulu kek. Iya, Ibu Nak. lu pintain sumbangan begitu. Iya, namanya kewajiban kita buat nyumbang apa nyari sumbangan biar nenek-nenek juga kita paranin. Kenapa aku nggak boleh bayar? Pengen gitu. Ya buat ini. Ah, mesin aku. Ya, abang pakai ditutupin, lu jelek mah jelek aja, Bang. Udah, aku mau cukup bendera lu takut kesorean. Ini. Oh, ganteng begini kata jelek. Aduh, mau kemana? Nungguin. Nungguin. Kapan sih ini Pak RT? Saya lagi dipanggil-panggil kemari. Gua perlu wer sama lu. Gua lama nyariin lu nggak ketemu-temu. Kangen ya? Tumben lu gua ketemu lagi di sini. Saya mau ngangenin orangnya. Ada apa nih, ada apaan? Saya lagi sibuk. Sibuk apaan, Wer? Biasa, lagi ada sampingan. Sampingan apaan maksudnya? Tuh, ngurusin got di samping. Hah, lu ada-ada aja, Wer. Biasa, Pak RT saya mah apaan? Kelilingin. Nah, sekarang gua ini, perlu sama lu warung. nih. Hah? Perlu banget gua sama lu. Perlu. Ah, Ya kan tadi saya udah nanya, ada apa, ada iya. apa. Di kampung gua nih, di gang-gang gua masih sepi bendera buat menyambut 17 Agustus. Karena gua udah nanyain. Gua disuruh beli bendera. Udah bulan Agustus ini. Udah bulan Agustus, Wer. Ah, lo. Bendera kurang, umbul-umbul kurang. Nah, bukannya kurang lagi, belum ada di Emang gang-gang. belum ada? Belum ada sama sekali. Terus maksudnya bagaimana? Maksud gua lo, gua suruh nyari Oh. bendera, gua kasih uangnya, lu Oh. cari dah tuh bendera, lu beli. Boleh, boleh. Berapa? Gua ada amanat dari PRW 1 juta. 1 juta. Ya 1 juta Ya. cukup lah, Wer. Ya, jasa saya aja Pak RT. Itu tuh 1 juta. Masa mau umbul-umbul jadi Apaan 1 juta itu jasa? Lah itu kalau nyuruh-nyuruh saya di mana-mana juga 1 juta. Lu cari aja deh, yang penting lu ada sisanya. Gua kasih 1 juta. Gua amanat dari PRW nih. Penting banget buat bendera. Bagian saya dari sini nih. Ya lu ambil aja dari sini separuh. Pokoknya berapa ya, yang penting bendera cukup buat di gang-gang. Lu cari yang murah di mana? Biasanya lu dapat aja lu barang murah. Iya, pen. Saya mah relasinya banyak, Pak RT. Nah, itu maksud gua, makanya gua nyuruh lo, Wer. Hah. Udah Apaan sana bae lu, jadinya, apaan bae? udah sana lu berangkat. Umbul, umbul. Umbul, umbul. Umbul bendera. Bendera. Udah itu aja. Itu aja, dua ya. Buat di gang nanti lu pasang ya. Udah ya. Sekalian pasang, Wer. Ini ngomong-ngomong saya jalan nih. Udah jalan dulu deh. Cari itu bendera. Lah, tega amat sih. Nyari umbul-umbul jalan. Ya, tinggal lu mau bawa motor ini. Ya itu motor Pak RT. Ya motor Pak RT ini gua juga penting, ntar gua pakai. Saya Gimana? pakai dulu udah. Orang bentaran nyari umbul-umbul mah. Ya, gua demi lu deh, Wer. Mana kuncinya? Oh, sudah deh, Wer, kunci di situ. Masih nyantol tuh. Iya. Ini STNK nya. STNK biasa di sini, di dalam box. Oh, udah dalam. Iya. Ya udah, BPKB. Lah, kok lu BPKB lu macem-macem aja lu, Wer. Ya kan kalau ngapa-ngapa saya di jalan, nih amit-amit apa kecelakaan, Nah. terus kalau beli umbul-umbul duitnya kurang nih. Lah, saya jual tuh motor. Nah, itu yang gua maksud, gua takut motor gua dijual sama lu, Wer. Terus saya bawa dulu. Ya udah bawa. Cari bendera yang bener ya. Ya sampai Bendera yang salah PRW, bagaimana? ya sampai PRW nanya Merah. kita. PRW nanya Bendera kita semua. ntar. Merah putih. Ya iya, jangan beliin merah yang kuning. Beda itu. Wah, si Doer udah pergi nih. Lumayan masih ada sisanya gua. Bisa juga buat jalan-jalan. Eh, Nindi. Eh, abang. Udah dapet tuh bendera merah putih. Udah bang, akhirnya beli di online, nyari susah. Lah, ngapa nyari di online? Kan abang bisa bantu nyariin. Ah, emak abang kan beli online. Abang udah pasang bendera belum? Belum. Oh, belum sih, kan mau Agustusan, bang. Abang belum punya benderanya. Jadi abang nggak belum masang, belum beli. Belum punya bendera. Nah, gimana kalau abang yang dipinjemin, tapi nanti setelah Agustus selesai yang dipinjemin. Bujuk lama bener September dong. Ya, aduh. Lama bener masangnya itu. Udah kelar tuh Agustusan mana? Udah. Ih, abang nggak punya aja girang banget, bang, bang. Ya habis gimana ya? Abang mau deket Neng mah. Aduh, girang. Ngomong-ngomong, oh, ada perlu bantuan ya ini? Nggak perlu bang, orang cuma dua kok. Lagi juga udah dipasang semua. Ya, kapan kek suruh pasang tali kayak iket apa gitu nih, kayak kurang rapi nih talinya nih. Ah, modus banget abang mah. Udah, aku mau mandi dulu bang. Mana? Mau mandi. Udah ya bang ya. Ndi. Udah bang, ah, mau mandi. Ya. Eh. Ya. Gagal. Bul. Susah amat sih nyari umbul. Biasanya memang di baru saban tahun ada bayang masang. Barang 3, barang 5. Lumayan gua. Saya di mari juga ada, kenapa lantas kagak ada sih? Bul. Bul. Bener kan? Ya. Coba tanya ya. Ah. Lagi ngapain? Om Doer. Lagi ngapain, Om? Anu jam. Apa sih namanya? Om lagi ini mantau-mantau sekitar nih buat dipasangin umbul-umbul. Om ada amanat dari Pak RT. Oh. Ya apa pantasnya di situ? Di situ tuh. Barat anu noh. Om lagi mantau aja tuh. Ngomong dari mana? Ada bawaan raket Main ke lapangan. yang ke lapangan. Iya. Ngapain? Main rakit, Om. Ini gua kata kali lu mau mukulin nyamuk gitu pada bebawaan raket. Ini pada main bulu tangkis nih. Iya. Iya, bagus dah. Emang belajar mah kudu dari sekarang-sekarang biar lu nanti gede nih bisa ngarumin nama bangsa, nama negara. Kayak yang belum lama ini si Greysia Polii sama Apriani tuh bawa pulang emas dari Olimpiade di Tokyo. Om doain dah apa biar lu nanti biar kayak dia dah tuh. Yang penting lu rajin-rajin dari sekarang latihannya ya. Iya, Om. Tiap hari aku latihan nih sama temen-temen. Kudu itu mah. Kering-kering amat bibir lu asli ya. Om. Nah, Aku kan apa lu? kalau ituan latihan nggak bawa duit. Nah, Jadi seret nih. terus baik ngomong sama gua seret. Gua paham nih. Lu mah kan mirip-mirip bapak lu jam. Ini tadi sama gue ya. Ya. Ya kan? Ya kayak malu-malu lagi lo. Coba bagaimana ini ya? Kalau gua kasih nih bocah, urusannya jatah gua mungkin kurang. Gua mah karena gua demen bae sama bocah masih pentil, tapi udah giat, udah rajin buat olahraga. Ini makanya gua kasih dan buat lu. Ya. Makasih Om ya. Ya, siap jam. Heeh. Om, Ya. Om Doer kalau ngasih duit ke kita makin ganteng. Ya. Penasaran nih sama si Ajam. Masa sih gua cuma gara-gara bagi duit gua jadi tambah ganteng? Lah. Tunggu lagi gua tambahin lu jam. Gua pikir Pak Don, tunggu Pak Don. Ayo RT manggil-manggil. Iya nih. Ada apa RT? Tumben ini. Perlu sama Pak Don. Oh, ada perlu sama saya. Pak Don ngomong-ngomong udah keren bener nih bajunya, udah merdeka. Keren. Kan ini mau 17 Agustus, Iya, Hari Merdeka Indonesia. Kenapa emang? Kalau begitu perlu dong kita ngeluarin dana Pak Don ke saya. Kok ujuk-ujuk dana ya? Nah, buat bantuan Pak Don. Kalau untuk Indonesia, apapun saya lakukan, Nah, apapun bagus saya itu. berikan. Pak Don Jiwa namanya jiwa cinta raga Indonesia, saya. ya. Jiwa raga dan nyawa saya berikan untuk Nah, Indonesia. gitu. Saya butuh dana Pak Don. Kalau dana, 1 juta buat beli bendera Pak Don. Tapi untuk Indonesia merdeka. Buat kemerdekaan Saya Pak kasih Don. RT. Iya. Berapa? 1 juta. 1 juta. Iya. Kebetulan nih Buat saya beli bendera Pak Don, belum ada anggarannya nih. Lu batu. Pas dapat 1 juta barusan dari Iya. Buat ini demi Indonesia merdeka nih, demi ulang tahun Indonesia yang ke-76. Terima kasih, Pak Don. Oh, RT, saya lupa, saya perlu ongkos 50.000. Oh, gitu. Buat ongkos saya ini. Iya, makasih banyak Pak Don ya. Buat bensin saya udah cukup deh. Cukup ya. Ya udah, Pak RT dulu. Ya, semoga uang yang saya berikan itu bermanfaat untuk masyarakat demi meriahnya hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia yang ke-76. Ya, Ya, makasih. Udah. Lumayan nih gua dia dapat obekan lagi dari Pak Edon. Ah, lumayan deh gua jalan lagi dah. Lu nggak salah, Wer, beli bendera. Perasaan gua buluk amat bendera baru. Wer, Ngoceh mulu sih. Ngapa sih? Buluk. Iya, perasaan gua beda benderanya, Wer. Pak RT. Nih, saya jelasin nih. Iya. Kenceng. Pak RT kagak tahu sih pengorbanan saya kayak gimana nih nyari umbul-umbul. Pengorbanan apa, Wer? Semua toko umbul-umbul kosong udah. Emang namanya lagi harinya buat kita merdeka kan. Nah, ada satu toko nih. Cuma itu juga habis udah tuh dia umbul-umbulnya. Cuma ini katanya simpenan dia udah 10 tahun yang lalu. Makanya udah buluk tuh, banyak cat-catnya. Oh gitu, Wer. Ini Emang nggak ada toko lagi, Wer, selain di situ? Kagak ada udah, saya udah cari kemana-mana. Ya ketemunya ini nih. Sekarang saya tanya sama Pak RT. Pak RT nyuruh saya nyari apa? Bendera. Umbul-umbul. Iya. Ini apa? Umbul-umbul. Bendera kan? Iya. Salah kagak saya? Ya betul, tapi ini warnanya udah pada buluk, Wer. Nah, yang penting umbul-umbul tuh. Semua udah saya pasangin tuh. Ya udah, yang penting mah jadi umbul-umbul kepasang, kita ngerayain hari kemerdekaan. Udah. Udah deh, daripada kagak ada udah, Wer. Yang penting umbul-umbul udah kepasang. Buat gua laporan ke PRW nih, Wer. Udah iya begitu bae, lagian protes mulu sih. Nah, itu tuh umbul saya, Pak Don. Iya, itu ya. Iya tuh. Tuh ada tandanya tuh. Oh, Ini bekas dicat nih sama anak saya nih. Ini. Maksudnya Gimana apa sih? nih, Pak Edon? Ini Pak RT. Umbul-umbul saya diambil dari depan rumah coba. Saya dapat laporan dari Bu Niken nih. Umbul-umbul di depan rumahnya boleh dia pasang. Dia copot. Siapa yang Nggak copot? tahu katanya dia tahu-tahu dengar-dengar sih. Pulang. Dengar-dengar mungkin si Dower katanya ada yang lihat. Nah, ini makanya mau diambil ini Pak RT sama orangnya. Mang Dower yang nyolong. Katanya begitu, udah ada yang lihat katanya. Tuh. Dapat laporan dari Bu Niken nih. Tuh dengerin. Iya. Saya kata juga apa? Nyuruhnya yang kagak-kagak sih Pak Edon. Emang disuruh sama Pak RT. Jadi suruh Pak RT ini. Ambil umbul-umbul sama bendera di ganggang warga sebelah. Bukan begitu maksudnya Pak Pak RT, Edon. Pak RT, bentar. Kok Pak RT nyuruhnya malah menyuruh nggak bener sih? Ah, masa Pak RT nyuruh yang nggak bener? Nggak mungkin ini kerjaan Nah, ini si Dower ini pasti ini. Ini buktinya nih. Iya kerjaan dia nih. Udah Pak RT kagak usah ngomongin kagak-kagak. Kan emang gitu nyuruh saya. Bodo amat ah saya mah. Aduh. Saya mau nggak mau tahu, pokoknya harus ganti rugi. Jadi saya harus ganti rugi berapa nih, Pak Edo? 500 ribu. Oh, 500 ribu. Sama harganya segitu. Saya beli segitu tuh. Ya, ganti aja. Kalau nggak mau saya mesti ganti nih. Wah, banyak Iya duitnya banyak. dong. Lebih dikit, Pak RT. Kata lu 500 ribu. Nah, Kalau begini gua bisa rugi nih. Nombok ini kalau begini gua nih urusan si Doer nih. Udah. Makasih ya, Pak, ya. Balik ya, Pak, ya. Gue dikerjain si Doer nih. Doer!